Bonjour à tous, en espérant que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour un petit tutoriel sur le logiciel de supervision PCView par le biais du logiciel de programmation Codesys. On va donc ouvrir le logiciel Codesys, puis le configurer. Donc pour ma part, j'ai un automate Wago 750 82 12. Je valide. Je le programme en structuré. Je modifie les paramètres de communication. Donc j'ajoute un nouvel hôte et je change l'adresse. Je mets l'adresse de l'automate. J'actualise. Puis je valide. Ensuite, je vais dans le panneau de configuration, réseau et internet, centre réseau et partage, modifier les paramètres de la carte. Donc je vais modifier l'Ethernet 3, donc l'adresse IPv4, et je me mets sur le réseau de l'automate. Je valide. Puis, pour m'assurer que la connexion est bien établie, j'effectue un ping. Comme on peut constater, l'automate communique bien. Ensuite, je vais donc configurer l'automate. Donc je vais dans le CABUS et je cherche des entrées-sorties. Comme on peut constater, on a bien nos cartes d'entrée-sortie. Je valide. Je me rends donc dans le mode bus master. Je fais un clic droit. J'édite. Je change le temps de scrutation et je le mets à 200 millisecondes. Ensuite, j'ajoute une interface de communication. Donc pour moi, la com c'est fait sur le port numéro 0. La vitesse de baud, je la mets à 1200. Et la parité, je la mets en even. Ça est configuré de cette sorte. J'ajoute un esclave. Donc là, clic droit, edit. Je mets le numéro 1. Donc je crée ma variable temp. Ensuite, je la mets en int. Je le mets en read only. J'édite. Donc bitorder, c'est pour lire les bits dans l'ordre que l'on souhaite. Je mets l'adresse 48 qui a été renseignée dans la doc du thermostat. Ensuite, j'ajoute donc un deuxième esclave. Celui-ci va servir à récupérer le taux de CO2. Je crée une nouvelle variable. Donc là, je le renomme CO2. Je le mets en int. En read only. Ah oui, il faut d'abord faire un clic droit, éditer l'adresse. FC3. Là, l'adresse est en hexadécimal, donc c'est le 53. Et à ce moment-là, une fois que j'ai édité, je peux le mettre en read only. Je génère. J'enregistre. Je me rends dans la configuration des tâches pour faire un appel de programme. Donc clic droit, ajouter appel de programme. Je sélectionne le programme principal. Puis je ferme. Ensuite, je me rends donc dans le programme principal. Je déclare une variable
lambda, donc moi ça a été température. Je l'ajoute à l'adresse MW0 et je le mets en réel. Je crée une deuxième variable pour mon CO2. Je la mets sur l'adresse MW6. Pareil, c'est un réel. Donc là, je réécris ma variable. Je défile dans le generate code pour inscrire le nom du dossier où se trouve, ou du moins où je vais récupérer ma variable température. Là, je divise par 10 pour l'avoir en décimale. Je vais écrire ma variable CO2. Je prends le deuxième programme pour récupérer ma valeur de mon CO2. Je compile le tout. Ah, donc j'ai une erreur. Ah oui. Donc je me rends dans la configuration des tâches. Donc en fait, quand vous créez votre tâche, il faut bien aller sur votre nouvelle tâche. Et à ce moment-là, vous faites un clic droit. Vous faites ajouter appel de programme. Le programme principal. Vous fermez, vous recompilez. Et le tour est joué. J'ai bien ma température ainsi que mon taux de CO2. Donc ensuite, je crée une troisième variable. Celle-ci sera booléenne, pardon. Ensuite, on passe sur PCView. Donc je crée un nouveau dossier. Ensuite, je fais la configuration de l'équipement. Donc moi, je me suis mis en multi-protocole en XBus IP Master. Donc là, j'entre un nom de réseau lambda. Moi, pour ma part, je l'appelais réseau. Ensuite, un nom d'équipement. Moi, j'ai mis Wago. En mode bus décimal. Puis j'entre l'adresse de l'automate. Je valide et je crée mes trames. Donc je vais créer une trame ANA. Je mets en WordIO. L'adresse de début sur Wago pour le MW0 c'est le 12289. Je valide. Et je crée une seconde trame. Donc cette fois-ci, ce sera une trame Tor pour ma valeur booléenne. Pareil, en WordIO. Je valide le tout. J'effectue un test marche pour m'assurer que la communication est bien établie. Ensuite, je me rends dans l'équipement, dans le sélecteur de variables, pardon, justement pour créer mes variables. Donc, je crée une nouvelle branche
dans le dossier système. Je vais l'appeler test. Donc là, j'ajoute ma valeur analogique. Je la renomme température. Donc l'unité c'est en degrés Celsius. Ainsi que là, je choisis le type d'affichage, le format d'affichage. La valeur maximum, je mets 100. Donc là, je choisis le Neowago, notre RAM ANA. Et bien évidemment, je dois me mettre en flottant pour récupérer ma valeur, car c'est un réel. Comme vous pouvez le constater, ma valeur est bien affichée. Ensuite, j'ajoute donc ma deuxième mesure, donc pour le CO2. Valeur maximum, je mets 2000. Toujours dans le réseau, Wago, Tramtor cette fois-ci. ANA, pardon. J'ai bien mon taux de CO2 qui s'affiche. Ouais, donc là effectivement, je coche commande et là ce serait sur la Tramtor. J'applique, je valide. Ma valeur est bien à 0 car elle est à false. Et si je la force à true, elle s'incrémente bien de 1. Je la remets. Mince. Je la remets à false. Elle passe bien à 0. Donc ensuite, je vais me créer une page d'accueil. Donc, bienvenue à tous. Ensuite, je vais donc créer ma vanne A. Du moins, c'est une icône pour pouvoir faire le lien sur les autres vues synoptiques. Celle-ci va s'appeler CO2. Et la dernière, température. Je valide. Donc j'enregistre sous le nom de accueil. Ensuite je crée un deuxième synoptique. Donc j'insère un texte pour afficher ma valeur. Je vais dans animation, texte, mesure. Je vais chercher ma variable de température. Donc là on souhaite afficher la valeur. On valide, on effectue un test, on a bien nos 28 degrés.
Ensuite, j'insère donc une courbe de tendance, histoire d'avoir un historique. Donc je vais chercher ma variable température. Durée d'affichage, je mets 1 minute. Je choisis l'historique. Et durée d'affichage, je mets 1 minute aussi. Je valide. J'effectue un test. Je me mets en mode marche. J'affiche mon échelle. Comme vous pouvez le constater, on a un petit tracé de notre température. Donc de 28 degrés. Ensuite, je vais donc forcer ma variable à 40 pour pouvoir voir une différence. Comme vous pouvez le constater, la valeur a bien augmenté. Et si j'arrête de forcer la valeur, la courbe redescend bien. Donc ensuite je vais créer un bouton accueil pour pouvoir retourner sur l'accueil. Bien entendu, j'enregistre mon synoptique, donc je le renomme température. Donc je vais dans animation, chaînage, ouverture. Et là je vais choisir mon synoptique qui se nomme température. Je valide et j'effectue un test. Du coup, je me rends sur l'accueil, sur le bouton accueil, pardon. Animation chaînage. Et là, je fais en sorte pour qu'elle puisse se fermer. Les boutons sont bien fonctionnels. J'enregistre. À présent, je vais donc faire de même pour mon synoptique de mon CO2. Donc là, je vais chercher ma variable CO2. Comme vous pouvez le constater, la valeur s'est bien affichée. Ensuite, j'ajoute donc une courbe de tendance. Idem, je vais donc chercher ma variable CO2. J'effectue les mêmes paramètres. Et je valide. Je me mets en marche. J'affiche mon échelle. J'ai bien mon tracé. Donc si je force la valeur, donc par exemple à 1200, ma courbe a bien évolué. Je la remets à sa valeur initiale. Et bien
différence. Donc pareil, je vais donc faire un chaînage d'ouverture. Donc je vais sélectionner mon synoptique CO2. J'effectue un test, ma page s'ouvre bien. Un petit bouton accueil. La page s'ouvre et se ferme bien. Ensuite donc un quatrième synoptique. Celui-ci sera dédié pour la vanne A. Donc là je vais ajouter un équipement, donc une vanne. Donc là je vais paramétrer le bouton de commande. Je vais chercher ma variable. Je valide. Donc si j'effectue un test sur code E6, je force ma valeur à false. Elle passe bien en arrêt. Je la passe à true. La vanne s'allume bien. Et elle est bien en marche. Merci à tous pour votre attention. Et puis à bientôt.